Zoo siab hnub no kuv yuav los tham ib zaj xwm txheej uas qub qub li. Yog li ntawd, yog leej twg xav mloog los ho mloog, leej twg tsis xav mloog los tsis ua li cas. Tiam sis zaj keeb kwm ntawm no tsis yog kuv yuav xev tswv yim los yog tsis yog kuv yuav muab lwm zaj los mus tham, tiam sis zaj ntawm no kuv yeej muab taug los mus lawm. Nyob rau keeb kwm ntawm no mas thiab tej xwm txheej uas tshwm sim zoo li no. Ceeb muaj ib tug neeg uas khaws tau zoo, thiab ceeb laj muaj ib tug neeg uas yuav los mus xyuas qhov tseeb thiab xyuas qhov yog. Txawm yog kuv los yeej xyuas tsis tau qhov uas tseeb 100 feem pua, tab sis vim yog 70 feem pua ntawd ces kuv thiaj li muab coj los tham xwb. Yog li lub zwm txwv uas twb los dhau zuj zus lawm, ces twb tau li 100 xyoo tuaj, ces thiaj li los muab tham. Zaj xwm txheej ntawm no ces kuv muab tham hais tias kuv yog tus thib peb ntawm zaj xwm txheej ntawm no, los yog tus thib ob ntawm zaj xwm txheej uas kuv muab taug ntawm no. Yog li hais tias leej twg xav mloog tej xwm txheej thiab khaws cia rau hauv nruab siab thiab qhia rau tej me tub me nyuam los ho mloog, ho tsis xav mloog tsis xav kawm no los tsis ua li cas. Yog li ntawd lub sij hawm nyob rau xyoo 1905, leej rau, leej xya ntawd, tau muaj ib zaj xwm hais li no hais tias Hmoob tshwm sim ib tug huab tais nyob rau Suav Tuam Tshoj. Yog li ntawd, Hmoob thiaj li hais tias Hmoob yuav mus tos Hmoob huab tais los rau Xyov Tshoj. Yog li ntawd lawv muaj 30 leej thiaj li tau mus tos Hmoob huab tais los rau Xyov Tshoj. Thaum Hmoob huab tais los rau Xyov Tshoj lawm, thaum lawv tab tom coj txog rau Tuam Tshoj uas yuav ntxeev los rau Xyov Tshoj, lub xeev Ciab Pheej los yog lub nroog Moos Luab. Thaum lub sij hawm ntawd, Suav kuj raws tuaj tua lawv los ti nkaus rau tom ciam teb, tiam sis Hmoob tsis muaj mos txwv, Hmoob muaj phom thiab them suab xwb. Yog li ntawd Hmoob thiaj li tau tua them suab raug Suav, ces Suav thiaj li tau xyuas hais tias zaum no Hmoob tuaj tos Hmoob huab tais lawm tiag. Yog li ntawd, xyoo 1908 leej cuaj ntawd lawv thiaj li tau coj Hmoob huab tais tawm los rau sab Xyov Tshoj. Yog li ntawd Hmoob huab tais tau nruam sim thiab tau tag lub neej txoj sia yog niam huab tais Vaj tus me nyuam tau yug tshwm sim tsis nrog Hmoob nyob lawm. Nyob rau xyoo 1909 ntawd, yog li ntawd lawv kuj mus tos tau ib lub xyoo, ces lawv thiaj tos tau los dhau rau sab Xyov Tshoj. Tiam sis thaum los dhau sab Xyov Tshoj, Suav raws tsis tau lawm, ces niam huab tais Vaj los yog tus me nyuam Vaj tau tshwm sim ya nrog huab nrog cua taug dej los mus rau niam dej rau sab Nyab Laj qaum teb, taug tus dej los mus puab rau sab Nplog teb. Yog li ntawd nws thiaj tau sam hwm li no hais tias, nej Hmoob nyob sib hlub thiab nej Hmoob yuav tsum tsis txhob cais pab cais pawg, nej thiaj li yuav muaj neej ua. Kuv mus 100 xyoo ces kuv yuav rov qab los tos nej Hmoob mus nrog kuv nyob. Yog li ntawd nws cov lus sam hwm li no yog hais rau kuv yawg. Yog li ntawd thaum kuv yawg Koob nws tau hais li no, ces kuv yog kuv yawg ntawm tus xeeb ntxwv. Yog li ntawd nws tau sam hwm li no hais tias, kom Hmoob nyob Hmoob yuav tsum sib hlub. Yog Hmoob tsis sib hlub, ntawm 2000 xyoo lawm tod, ces Hmoob yuav txom nyem mus ib txhiab ib txhis, tsis muaj hnub yuav rov ntsib txoj kev kaj siab, thiab yuav raug luag tsuj hnyav tshaj li qhov uas thaum Suav tsim txom Hmoob nyob rau xyoo 1600 los yog xyoo 1300 ntawd los txog rau xyoo 1900 ntawd, vim Hmoob raug Suav tsim txom los tau 500 lub xyoo, ces Hmoob tuag yuav luag tag. Yog huab tais Vaj thiaj li tau sam hwm li no. Thaum ntawd Yaj Siv Lwj thiaj paub niam huab tais los yog cov lus hauv tus me nyuam huab tais cov lus xwb. Yog li ntawd Yaj Siv Lwj thiaj yog tus uas txhais cov lus uas hauv niam huab tais Vaj tus me nyuam los rau lawv 30 leej tom qab uas lawv coj los dhau Xyov Tshoj uas yog lawv muaj 50 leej. Yog li ntawd kuv yawg thiab kuv yawg tus tij laug, tus tub, nkawd ob txiv tub, nkawd mus pab niam huab tais ntag. Yog li ntawd, thaum kuv yawg Koob thiab kuv yawg nkawd los txog, ces thiaj li yug tau kuv yawg tus tub hlob hu ua Me Fuas no. Yog li ntawd kuv thiaj noog lub keeb puam hais tias lo lus hu ua Fuas no yog los qhov twg los, ces kuv yawg thiaj li tau piav hais tias qhov npe hu ua Fuas ces yog li no, ces nws thiaj li piav li uas qhov kuv hais, vim nws mus pab tau niam huab tais Vaj los dhau rau sab Xyov Tshoj lawm, ces los yug tus me tub hlob ces thiaj muab hu ua Me Fuas, ib yam li hais tias mus sib fuas lossis mus sib pab los dim tau niam huab tais Vaj tus me nyuam los rau sab Xyov Tshoj lawm, ces thiaj tau lub npe li ntawd thiab thiaj tis lub npe kom phim li ntawd. Yog li ntawd, thaum niam huab tais Vaj tau tag sim neej, tau nruam sim tus me nyuam tshwm sim raws huab raws cua lawm, yog li ntawd Yaj Siv Lwj thiaj li los nrog kuv yawg lawv nyob tau muaj li xya yim lub xyoo, plaub tsib lub xyoo. Vim qhov ntawd nws los nrog lawv nyob, ces nws thiaj li tau los tua ib tug nyuj thiab qhia hauv peb lub zej zog kom sawv daws yuav tsum hwm lub ntuj, tsis txhob mus teev dab teev mlom, tsis txhob mus pe tej pob zeb pob ntoo. Yog Hmoob tsis ntseeg, Hmoob tsis mloog lus, tsis ntev Hmoob yuav quaj ntsuag. Yog li ntawd, Hmoob tsis mloog lus, Hmoob thaum Yaj Siv Lwj tua ib tug nyuj, Yaj Siv Lwj tau sam hwm li no hais tias, kuv ua cuaj tshooj rooj ces Hmoob yuav tau, yog Hmoob sib hlub, ces Hmoob yuav tau ua cuaj tiam huab tais. Yog hais tias Hmoob tsis sib hlub, ces Hmoob yuav sawv cuaj tiam huab tais tsis tau teb chaws nyob. Yog li ntawd zaj no thiaj li muaj lub roob hu hais tias roob txi ntuj. Yog li ntawd zaj ntawm no kuv yeej taug thiab soj qhov tseeb tseeb li no kuv thiaj li muab tham ua kev kawm rau peb me nyuam Hmoob sawv daws. Vim li cas txiv Yaj Siv Lwj thiaj li hais li ntawd? Txiv Yaj Siv Lwj yog ib tug neeg tsis muaj ob txhais tes, thiab lub cev rov saud ntug quv thiab tsheej txiv neej yawg. Nws ob txhais ko taw qhuav qhuav thiab nws nrig ob lub log ntoo xwb. Vim nws mus kev nws dhia li tus me nyuam yaus uas thaum nyuam qhuav pib nkag xwb. Yog li no, Fab Kis tuaj tswj kav nyob rau lub teb chaws Moos Miaub, ces Fab Kis thiaj li tuaj muab txiv Yaj Siv Lwj coj mus tua vim Hmoob tsis hlub nws, vim Hmoob taug xaiv qhia Fab Kis, Fab Kis thiaj li muab nws coj mus tua. Nws thiaj tau sam hwm hais tias nyob rau ib cheeb tsam ntawm nws lub ntxa muaj ib tug dej ntws nyob rau ib sab puab tid muaj ib lub tiaj uas Fab Kis niaj hnub cab tsiaj txhu los mus yug, ces nws thiaj li tau taw tes hais tias nyob rau lub sij hawm uas Hmoob yuav tau zoo, Hmoob yuav muaj kev txawj kev ntse. Ces yog tus dej ntawd ntws kom dhau lub tiaj los mus rau sab tim no, puab rau nws lub ntxa ntawd ces Hmoob yuav tau kev vam meej, Hmoob yuav muaj neej. Yog li ntawd zaj xwm txheej ntawm no twb tshwm sim raws li txiv Yaj Siv Lwj tau hais lawm. Yog li ntawd lawv thiaj muab nws tua, ces nws thiaj mus tsis txog tom huab tais Fab Kis lub tsev. Yog nws mus txog tom Fab Kis huab tais lub tsev, ces lawv yuav maj mam muab nws hlais ib daim zuj zus, ces nws yeej paub li ntawd, ces nws thiaj li tau sam hwm li ntawd. Yog li ntawd zaj no thiaj li muaj tshwm sim. Tom qab xyoo 1915 los yog xyoo 1920 ntawd, thiaj li tau tshwm sim ib co txwm ntawv nyob rau tom tus dej sib tshuam uas yog lub teb chaws Moos Meub, ob tus dej sib tshuam puab rau sab Nplog teb Nyab Laj teb Moos Meub ntawd. Nyob rau saum lub roob saud, yog yuav muab tham zaj xwm txheej no ntev, ces nws yuav ntev, tiam sis kuv tsuas muab tham ib qho me me li no rau nej. Yog leej twg xav mloog txhua ntxiv lawm tod, ho sau ntaub sau ntawv rau hauv no, kuv mam li los tham qhov hais tias tej xwm txheej uas luag tsis hlub peb haiv neeg Hmoob yog vim li cas. Fab Kis yeej muab cov xwm txheej ntawm no sau tseg cia rau hauv Fab Kis phau ntawv lawm. Peb mam rov qab mloog dua zaj tshiab rau tom ntej. Yog leej twg xav mloog, ho sau ntaub sau ntawv rau hauv no. Yog leej twg tsis xav mloog los tsis ua li cas.